Nous nous aventurons de plus en plus loin, jusqu'à l'abattoir pour y boire du sang encore chaud, jusqu'au magasin de blé et de farine, à la boulangerie, à la crèmerie, aux dépôts d'ordures et aux décharges, aux écuries et aux porcheries. Le vieux rat connaît les dépotoirs et les ruelles. Il prévoit les dangers, m'avertit de la présence d'un nid de guêpes ou de bourdons, de celle d'un renard qui approche à pas feutrés, d'une fouine ou d'une belette. Dans les garde-manger, il m'apprend comment atteindre le miel au fond d'une bouteille, en rongeant le bouchon, puis en plongeant la queue à plusieurs reprises. Il évolue avec assurance, conscient de la force de ses dents puissantes qui poussent rapidement. Grâce à elles, il peut soulever le couvercle de métal d'un pot de saindoux odorant, ronger la boîte de conserve remplie de viande, couper la ficelle à laquelle est suspendu un jambon fumé. Le vieux rat prend soin de ses dents. Empruntant un couloir obscur creusé par nos semblables, nous progressons vers la surface. J'entends le tintamarre lointain du tramway, la rumeur de la foule. Nous longeons une surface de béton. À la jointure entre deux dalles, le béton s'est effrité. Nous nous introduisons de force à l'intérieur, avec précaution pour ne pas nous blesser le ventre contre les barres nues des armatures d'acier. Là, dans un lit tapissé de couches de carton bitumé et de goudron, courent des câbles épais gainés de plomb. Des petites étincelles dansent à leur surface. Je distingue sur les câbles des traces de dents de rat, et le sol est jonché de rognures de métal. À mon tour, je ronge des fragments de plomb que je recrache. Mes mâchoires s'activent en cadence. La résistance du métal me met en rage. Il faut que j'en vienne à bout. Je cherche la meilleure position. J'attaque le câble avec mes dents, d'un côté, de l'autre. L'enveloppe de plomb cède enfin. Je tranche les fils fins qui se trouvent à l'intérieur. Les étincelles me brûlent les gencives. J'arrête. Nous rentrons. Malgré son corps épais, son pelage gris qui se raréfie sur le dos et les flancs, ses oreilles balafrées évoquant quelques champignons effilochés, sa queue glabre cassée et tronquée, le vieux rat n'a rien perdu de son agilité, de sa ruse, de sa force et de sa prudence. En restant avec lui, j'ai observé discrètement son savoir-faire et je m'en suis imprégné. J'ai pris conscience des dangers. J'ai appris à prévoir. Les chats, les chiens, les serpents, les autours, les hiboux, les freux, les dents du cochon, les sabots des chevaux, ceux des vaches, leurs cornes, toutes les formes de pièges, les poids de plomb qui vous tombent dessus, les têtes de poules et de poissons farcis de mort au rat, le blé empoisonné, les liquides corrosifs et les gaz introduits dans les nids, la menace des hommes et des autres rats, tous les dangers possibles, le vieux rat les connaît. Il en a fait l'expérience pendant toute sa longue vie, et il sait que malgré son bruit terrifiant, une voiture est moins dangereuse qu'une chouette au vol silencieux ou un chat à la démarche feutrée. Par terre, dans un coin de la cave, des gâteaux exhalent un parfum appétissant. Le vieux rat les flaire, s'éloigne, revient, les flaire à nouveau, mais ses dents n'y touchent pas. Prenant de grandes précautions afin de ne pas effleurer leur surface avec ses poils, il les arrose de son urine et y dépose ses excréments pour bien signaler qu'ils ne sont pas comestibles. Les caves voisines n'offrent rien à manger, rien que des gros tas de papier. Mais à divers endroits, nous avons repéré des petits gâteaux disposés de la même façon, et dans un nid au fond d'une caisse tapissée de papier, les dépouilles de toute une famille de rats qui s'est malencontreusement régalée de friandises mortelles. Nous avons trouvé ainsi beaucoup de nids de rats désertés, beaucoup de cadavres de souris en décomposition, et même un chat mort, tout raide. Et nous nous sommes hâtés de quitter ce bâtiment parsemé d'appâts empoisonnés. Une autre fois, j'ai découvert, piqué sur un fil d'acier, une tête de hareng, au parfum délicieux. Le vieux rat, lui, se comportait comme si ses capiteux effluves
ne parvenait pas jusqu'à ses narines. Cela a calmé quelque peu mon élan, encore qu'une tête de poisson ruisselante de graisse exerça sur mes sens une attraction irrésistible. J'ai dû avaler la salive épaisse qui coulait dans ma gorge. Le vieux rat allait passer son chemin comme si l'odorante friandise n'existait pas, lorsque juste à côté de nous surgit un jeune mâle attiré par l'odeur, tout joyeux et bondissant. Je le voyais déjà s'installer devant la proie savoureuse, plonger ses incisives dans la peau croquante, savourer chaque fibre de la chair délicate, gober les yeux figés, gélatineux, pour atteindre enfin la cervelle. Non, me dis-je, je vais lui reprendre la tête de poisson. Je suis bien plus fort que lui, et je fais demi-tour. La tête est encore là, saillante sur son fil de fer recourbé. Le jeune rat s'approche, fracas assourdissant. Un cylindre de métal vient de lui broyer l'échine. De sa gueule s'écoule un filet de sang. Sa queue est agitée de frissons convulsifs. C'est la fin. Je m'apprête à m'enfuir quand le vieux rat se faufile à côté de moi et se dirige droit vers le hareng. Il se redresse, en appui sur sa queue, arrache la tête de poisson du fil de fer et, la tenant fermement entre ses dents, revient vers moi. Il n'y a plus dans le piège que le jeune mâle au dos brisé, du sang coagulé sur le museau. J'emboîte le pas au vieux rat, sur la trace du poisson fumé au délicieux parfum. La ville offre de moins en moins de mystères. Je l'ai explorée dans ses moindres détails, maison après maison, rue après rue. Je sais où l'on rencontre le plus de chats, où les hiboux viennent le plus souvent chasser. Je sais reconnaître les pièges sous l'appât appétissant et détecter la présence du poison. Je sais aussi que mon pelage constitue un camouflage des plus efficaces. Contre la surface sombre de la décharge, sur le pavé, dans le caniveau, sur le fond gris sale de la rue, je suis quasiment invisible. Et c'est bien là ton avantage, dans cette partie sans fin que tu joues avec le danger, dans ta guerre éternelle avec les hommes.